Esaki ta di 6 aña di proyecto di Art Rules, di cual pa e ultimo 5 aña RBC orguyosamente ta patrocinador principal. Un proyecto cu a duna su resultado, hoben talentoso ta haya nan oportunidad pa desaroya nan arte di escogencia. Nos tin hopi aprecio p'e, mirando cu e ta enfoca hopi riba desaroyo di muchanan den diferente areanan pa nan por explora nan talentonan, sea e ta canto, e ta baile, e ta poesia, e ta music y asina yuda e hobennan sigui desaroya nan habilidadnan y tambe un cos cu e ira y aira a papia di na comienso kita e muchanan for di riba caya. Ta orguyoso cu RBC ta back como sponsor di Art Rules. 6 aña, nos ta hopi contento y proud cu Art Rules ta ainda existi riba Aruba. Loke nos ta cu muchanan entre e edad cu nos ta ofrece e proyecto tin interes di art, den Art Rules ainda y esey tambe ta bon pa nos sa cu Art Rules ta valuable y relevant pa awe y pa futuro. E localidad pa tur e tayer di Art Rules lo ta na Atelier 89 y lo conta un biaha mas cu maestro rond mundo pa yuda guia muchanan pa desaroya nan talento. Pa prome biaha nos tin teacher, un teacher cu ta bin di Africa, Zuid Afrika om precies te zeggen. Esey tambe ta un cos hopi great pa Art Rules. Cu nos ta bira echt un global project cu teachers nan no solamente di the West, pero tambe di South Africa, cu tambe duna e workshop di theater. Tambe nos tin seis, siete disciplina aki. Den nos samenwerking cu Aruba Marriott, nos ta si e Culinary Arts Program. Anto, den esey nos tambe tin un food tasting cu nos lo invita full Aruba y prensa pa bin come e cuminda cu nos studiantenan lo cushina. Nos tin mucha cu no solamente a pensa, pero tambe ta eigenlijk ta studiando awo den un art school of university. Nos tin nos sa di ongeveer 40 mucha cu ta studia arts worldwide. Nos tin contact cu un paar di nan, un cu ta studia fashion na Italia. Nos tin mucha mucha homber cu ta studia film na Texas Film Academy. Y nan tur lo bisa, "Thank you to Art Rules that I got the opportunity to be in this program and know that I want to become an artist."